Çok baba deski kızda kişi kız kemperler kendileri de bana nakıl canmaz basadık almaz şu niye canma tırgız koydum. Sosun ne? Sonra kevime karab ayıtı batırma canım. Soğan anlatacağım. Al pasta. Hazır mutlaka mısın? Mutlaka. Biz kemperler bizler de kız bolgan biz. Taygan jok biz. Kızlar jürgen joldan biz. Kelin bolup jürgenimiz keşedi. Енді мені кейіндерге қорғанбыз. Жас күніме қайт оралғым кеп тұрады. Онда шамыз кемпірлерде жоқ бірақ. Қолғанат жоқ шалдан өзге тіл алғыш. Сол ішінде жұмсай бергім кеп тұрады. Қолғанат жоқ шалдан өзге тіл алғыш. Сол ішінде жұмсай бергім кеп тұрады. Ya, oğan soğan aytıp atır bu öyle. Keşe bizdir, keşe bizdir, jigitterge arman kız. Endi mine äje bolıp kalganbız. Kesepterde burun kide keşigip, kezdesuge bizde talay barganbız. Sol şaqtarga kayıt oralgım kep turat. Onday şans eşkimde de jok bırak. Жазым кетті, назым дөтті қайтейін. Жаман шалды қолға алғым кеп тұрады. Жазым кетті, назым өтті қайтейін. Отағасын еркелеткім кеп тұрады. Ал бүгінде ата менен енеміз. Ауыр тартып, елікпейді денеміз. Ұлдияға, қызды затып қияға, балаларға бақыт тілеп келеміз. Келіндерге жөн сілтегім кеп тұрады. Кейде болады, кейде шанс жоқ бірақ. Ашулансам сол ашуды шығарып, ақырында шалдан алғым кеп тұрады. Айтарлықтай онда кінә жоқ бірақ. Сонда дағы сөйлеуіміз көп шырақ. Жеңеріме сенімді болған соң, жекпе жекке сенмен шыққым кеп тұрады. Жеңеріме сенімді болған соң, жекпе жекке сенмен шыққым кеп тұрады.